Na thlah cang maw Pu Van? Thlah cang, thlah cang, kal cang. Lai ti. Mm. Um rih lo. Ah, keimah nih ka van in ka van in sawm te lai mu. Ya, eh, tuzan zong Pathian lamhruainak thawn vaurawng team mipi nan hmaika an rak lang kho ṭhan. Kan miphun dothlennak caah biatak tein thazaang a thar in kan chuah ṭhan a hau caah atu hi MOD operation tiin min kan bunh i CC hruainak in tangah a ummi ralkap bu vialte aa fonhmi biatak tein lungrual tein a thar in thazaang an hon la ṭhan i ramleng a ummi kannih mipi zong nih biatak tein a thar in thazaang kan lak ṭhan ve khawh nakhnga ding caah tiin atu hi zahan zan kha zan khatnak mipi sinah thawng kan thanh a si i MOD operation caah kan hon ti tikah mi tampi a fiang lomi zong kan um kho. Asinain tuzan ah kan pale a rak ṭhumi zong nih fiang tein an kan chimh lai i zeitluk in dah mi kan dothlennak ah mipi kan ṭan a herh timi kha kan i fiang chin lengmang lai. Cucun tuzan ah a rak ṭhumi hi cu M MOD in spokesperson a simi John Kim kha a rak ṭhu ding sinain atu hi tlawmpal te line a ṭhat deuh lo caah a hon lut kho rih lo i asinain a bawmtu hika hin Lalven Puia luh a van i tim i a van lut kho ṭhan te ko lai. Cucaah cun tuzaan ah a rak zohtu mizapi vaurawng phei kha share rak kan tuahpiak u law tuzaan ah kan pale nih biatak tein MOD he aa pehtlai in a herhmi bia an kan ruah lai caah khan mipi tampi nih an theih khawh nakhnga share rak tuah hmasa u ti kha ka van in nawl hmasa ta hna. Cun tuzaan hi kanmah vaurawng team hla thlah loin tuzaan ah hika kan farnu, kan naunu, kan nungak dawhte awṭha Heli nih hla tu in amah tu nih a thawknak ah kan khuallian donnak ca le mipi hna donnak ca hla a van kan sakpiak lai i tuzaan cu phundang deuh in caan kan hun hmang lai. Heli, nangmah caan siseh hla van kan sakpiak ta law zaangfahnak tein. Siseh Pu Mawi ka lawm, sia na um lo Lairam timi hla si lai. Semnak Lairam ka cuan i fing le tlang hor thu kip le khuapau chuak khuadi meithang zam ni fing le tlang cu zel hna ko chawnh zawn ah mi lung a leng Lairam le nan nuam hringhran sia na um hrim lo kan thlawhthlai rawl fang voi hna vun zat lai khukṭhi rual he tlaitlang cung in ri don tawnnak le chungkhar dihlak kan pawki thlairawl kan vun zun pah in ba le hra kan vun ei chun maw ram nuam kan ti zain sa lang maw Lairam na dawtnak na iang te hi an philh kho cio lo a mi kip nih na dawhnak dep cang hnu cung ramsang leng cang mi zong nih sia na um lo lai ram kha kan ngai e an ti. Ramsang um kan unau cu ne le nang an khir caan ah. Lairam nun an rak hlam riangmang tawn. Tuhmui shei tlung he rian ṭuan lokal pa in biasawng tlor nuam in khua caan rel ṭi kha kan ngai e an ti. Khua caan caan thum chung ah hin anmah le sining cio in Lairam dawtertu khua caan an si. Hi tluk daw in a thuamtu Pathian dawtnak ruat bu in lawm in khua caan rel u law kan Lairam ah hin cain sa lang maw Lairam na dawhnak na iang te hi an philh kho cio lo a mi kip nih na dawhnak tep cang hnu cu ramsang leng cang mi zong nih sia na um lo lai ram kha kan ngai e an ti. Na dawhnak tep cang hnu cu ramsang leng cang mi zong nih sia na um lo lai ram kha kan ngai e an ti. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Heli. Vaurawng team hi kan rak thawk ka in kan farle tete nih biatak tein thazaang an rak kan chuahpi. A caan hun sau, a caan hun sau i minung tete zong kan hon i thleng nawn pah. A kum hun sau i atu hi Heli hi biatak tein Vaurawng team a van kan dirkamh i hechet tiah kan ṭhut fate thazaang a van kan pe hla a van kan sakpiaktu kan far hniang bik pakhat a si. A hniang bik a si, ngakchia bik Vaurawng i kan chungkhar ah kan i lawm taktak. Le tuzaan hi MOD operation tiah min bunh in a zan hnihnak tlang kan hon au a si. Hika hin kan vice chairman Salai Bawi Kung CC kan vice chairman Salai Bawi Kung kan van sawm hmasa ta lai i MOD kan hon ti ah hin atu mipi tampi nih hin an hon i fiang lo ngaingai rih in cun upa cheukhat zong nih hin aa fiang lomi tampi kan um. Kanmah pawl hmanh hi naite lawng in kan hon i fiang. Cucaah cun MOD he pehtlai in zei bantuk ṭhanchonak dah nan neih i CC nih zei bantuk in dah atu bantuk i thil tlang kan hon au tikah mipi nih zei bantuk khuaruahnak dah kan neih a hau, kan i fianmi dingmi, kan herhmi, theih kan herhmi kha hawi hlan ah na van kan chim lai. Tuzaan hi hika hin Pu Lalven Puia zong a van kan ṭhutpi, amah zong nih a van kan chimh ve te lai i khate khan kan caan hmannak kha siseh law a biapi bik in mipi hna kan pale nih bia an van chim deuh hlan ah vaurawng phei share tuah kha rak kan bawm u. Hetchet tiah kan miphun dothlennak hi a thar in thazaang chuah usih. A hlan lio i vaurawng hechet ti i thazaang nan rak pek i vaurawng hmang in kan miphun dothlennak ah operation pohpoh ah hetchet tiah rian le kuan rak damh piak le ei le din vialte rak damh piak lio caan bantuk a si khawh nakhnga ding caah khan mipi tampi zong nan tha tho ṭhan u, ṭang ṭhan hna usih ti kha ka van in nawl duh hna i vaurawng phei share rak tuah u. Siahcun upatnak he hika hin CC kan vice chairman Salai Bawi Kung ka van in sawm, nangmah caan star rih seh. Kai lo. Tuni hi historical speech tuah ding ah kai tim. Cucaah cucu Kawl holh zong in kan hman a hau te lai ting ka ruah. Cun mipi phaisa aho dah thawh kho lai ti kha ka van ruat ṭhan tikah Hakha speaking maw phaisa he an tho tawn, Burmese speaking maw phaisa he an tho tawn ti zong kha research ka tuah mi si. Kei cu phaisa ka duh. Zeiruang ah phaisa ka duh? Phaisa um lo ahcun kanmah Chinland Council a kal kho lo. Kan ralkap an kal kho lo. Cucaah phaisa a herh lincin si ruangah cu historical speech ka tuah lai i Lai holh i ka van chim hmasa lai i next ah Kawl holh in ka van chim ṭhan te lai. E tuni cu a tlangtar i ka tuah ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun change and revive ka ti duh Mirang holh i mu. Laimi hi Mirang holh kan thiam pah cio ko cang le vei change and revive tiin ka duh. Kha kan i thleng ma lawng a za lai lo revive kan thar than hoi lai kan par than lai a hlan ah Laipa kuzung nih maw a si a hun si kha varong a tial cang ti le cucu a tial taktak kha maw ka van ti i varong hman i a hlan bantuk phaisa a tom tom in an thawhmi kha hmuh than ka duh cucu challenge kan in tuahmi hna si kha a si ahcun MOD ti cu mirang holh cu si hoi cu Ministry of Defense ti cu si cu. Cu Ministry of Defense ti cu khoika tang ah um ti si ahcun the government of Chinland Chinland cozah tang ah um. Chinland cozah cu government of Chinland cu khoika tang ah um ti si ahcun Chinland Council tang ah um. Cu Chinland Council cu aho tuahmi dah si ti si ahcun kanmah mipi tuahmi si. Cucaah kei hi bia ka chim lai i cucu Chinland Council i policy zong si ding kha si. Tuni cu mu. Cucaah zero nga dah MOD ti hi tlang nan tar rua ti ka van ruat ṭhan tikah oh a hlan ah kakuazi wunci ṭhana cu um ko hme teh. Natein cu kakuazi wunci ṭhana cu cang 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 a ruang tampi um lai cu kal kho lo. Kal kho lo zeiruang ah kal kho lo 2023 Chinland ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံဥပဒေ ah zeidah aa ṭial kan ti ahcun CDF pawl le CNA cu kakuizi wunci ṭhana i ṭaizai cicia kutke hmu tang ah a um lai kan rak ti i khakha a rak nung lo. Atu cu အခြေခံဥပဒေ kha a rak nung kan ti lai cu. Cu အခြေခံဥပဒေ cu a rak nung ciammam i zeitindah a nung khawh ning cu si kan ti ahcun Chinpi အစိုးရတပ်ဖွဲ့ Chinland Defense Force eh vai Chinland Government Force tipi kha kan tuah khawh cang ruang kha si. Cucaah tuni cu kei cu ka ka chim theu lai. ဒီနေ့ကကျွန်တော်ကတော့ဘယ်မှာစစ်တိုက်တယ်လဲဘလို့တိုက်နေတယ်လဲကျွန်တော်ကအလုပ်မဟုတ်ကျွန်တော်ကအလုပ်ဟာဆိုရင်တော့ကာကွယ်ရေးဘလို့တွားနေတယ်လဲအစိုးရဘလို့တွားနေတယ်လဲကောင်စီဘလို့တွားနေတယ်လဲကျွန်တော်တို့ချမှတ်ထားတဲ့မူဝါဒအတိုင်းတွားသလားမတွားဘူးလားဒီခါchim thluahmah ding kha si i kan tuahmi council nih muara kan chiahmi kha tu cu a rak nung tikah ai lawm kho taktak a rak nung ciammam mi tu cu kan ralkap Chinpi asua ṭap cu pi atu cu ral an tu cuahmah lio a si kha ral an tu ahcun zeidah ti ahcun phaisa khai hermi si cucaah mipi hna atu cu change kan tuah cang le zeidah hari kan ti sa revive kha i ṭhannak kan tuah ṭhan lai revival ti kha nanmah cu nan thei ding kha si mu revival ti hi kanmah a hlan ah batazi pawl nih kan hman ngaimi si thlarau lei ah a thazaang a dermi kha evangelist pawl hi a biapi ah kan hman tawn le pastor hi kan hman lo evangelist pawl nih khan revive kan tha kha kan thawhter ṭhanmi kha si. Cucaah tuzin hi a hlan ah vawrong ah phaisa a tontomi a chuahmi pawl atu hi an nung rih ko lai. Zaangfahnak tein atu cu a hlan bantuk kha phaisa a tomtom i rak kan pek ṭhan u law atu i lo le si sakasa a rak kai i kan ṭhuat kan timi hi kan ṭhuat ṭhan te ko lai. Khakha amah khan mi si. Pathian nih hi minung hi a kan zoh a kan zoh i ah hi hna pawl hi an rem kho lo a kan ti ahcun dan a kan tat ton ko. A zaizai in ka chim sia dan tat ti kha hman ko si aw a kan chim hrim kan ti lai cu a kan chim hrim hi ralpi cu Tidim ah pumpi high ski rak chia ko. Cun an ke bak i mualpi le an ra i atu cu a kan nam kho kan ti lai cu. Kha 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 ngaihchia ding si lo, ngaihchia ri ding si lo, lungdong ding si lo. Hi Pathian nih hi Israel miphun hna hi bia an ngai lo tikah hi bantuk hi Pathian nih a rak hman ṭheo lengmang ko. Atu cu a a si ti lo hi teh kan thi dih lai hi kan ti. Chinland Council tal na ummi ralkap bupi cu fekfai tein atu cu kan um cang. one command, one control government force pi kan um cang tikah kha kan nih cu lolo se cu ṭau kan ce kan ti. Kha cucu pakhat. Cucaah ral kan tei lai ka rak tinak kha si. Ral kan tei lai. I rual hnu ahcun teinak si cu Bible ah Proverb ah um cu nan i rualnak cu a ti teinak a si e a ti. Cucaah kan i rual cang hnu cu kan tei lai. Kan tei lai. Cucu kanmah chungah Chinland Council chungah cun atu i kanmah sinah um rih lomi a CB kan timi tom hna zong hi atu hi ral i an si ti lo. Hmunkhat te ah ral kan tu ti thluahmah ko cang. Hmailei zong ah tam deuh ah kan i fum tawn lai i kan tu thluahmah ko cang lai. Cucaah kan lung a fiang change kan tuah i kan pianthar zong a pian zong kan pianthar i revive zong kan si cang caah a donghnak van chim ka duhmi cu kanmah le kanmah karlak ah hi dawnkhantu a um ti lo. Cucaah i rual cang hnu khu cu ral tei khawhnak ding ah vei nga se za khai hnung a um cang. Cu ral kan tei khawhnak ding ah kan i rual cang hnu i kan cawlcanghnak ding ah phaisa a hel ruangah mipi zangfahnak te i rak kan bawm ko u ti kha vei nawl kan duh hna. Cucu a donghnak salai i hi hnu ah ka van pehzul ding bia khi cu Kawl holh in ka hman cang lai e ti kha mipi sinah thawng kan than ta. Kai lawm. Kan i lawm tuk. Uh, rak zohtu tu hi bia rak ngaitu minung 400 leng kan si cang i a rak ṭhu cangmi vaurawng phei share a tuah rih lomi nih khan vaurawng phei kha share van kan tuahpiak ṭhan ta rih u ti kha ka van in nawl ṭhan hna. MOD operation kan ti i a zan hnihnak kan hon ṭhut a si i zahan zan kha cu darkhing tuk tlang kan au lai hih tiah darkhing kan tuk kha si mipi kan in theihter hna kha si i zahan zan ah khan ti cian ka van thei lo i zat thum cu kan hmuh rua tiah ka ruah i kan i lawm ṭhiamṭhiam i zat thum zong a tam i biatak tein tlang kha kan hon au thluahmah rih lai. Mipi nih biatak te kan tha thawh khawh nakhnga ding ca le lungfiang tein Krawng lei ah an i ṭhithruai ning le rian an rianṭuannak tete hi theih a herhmi le kan theih thlu lomi zong fiang te theih khawh nakhnga ding ca hmaizerh chung khi battak tein MOD operation kong he pehtlai in tlang kan hun au ṭhan lai i zan fate in mipi rak ṭhu ding kan in sawm hna. Kan pale vialte MOD chung i rian a ṭuantu ṭhihruaitu vialte zong hika hmunhma ṭhut khawh an van i zuam lai. Hika atu cu hika hin Pu Lalven Puia HPO CDF Hualngo ram i amah hi MOD lei ah ṭuanvo neitu a si i an rian tlaihmi tete hi kan nih hi kan i fiang tuk lo caah khan amah zong nih hin a si khawh chungin an dirhmun an sining le amah sinak zong kha a van kan chimh a van kan ruah lai i amah caan ka van pek lai i na anih cu a duh ahcun Kawl holh a duhmi holh paoh hmang khawh ti khan kan hon ti lai. Pu Lalven Puia na cungah kan i lawm i nangmah caan siseh. Ole ka lawm. Ah Laiholh hi ka chim lo nak sau pa cang ca khan mi tam a theih a theih khawh ning Kawl holh zong in kan chim lai i ti kha a hmasa si selaw. Ka hming hi Lalvenpuia a si i a Hualngoram CDF Hualngoram i tu Defense Secretary rian ṭuan liomi ka si ti kha a hmasa bik ah chim ka duh. Cun tun hi bantukin fundraising kanmah defense caah maw Chinland Defense caah DCT le operation kan tuah lio caah khan mah Vaurawng nih fundraising hi ba kan kan tuah khawhmi kha ka lawm taktak ti kha hmasa chim ka duh. Cun Kawl Kawl holh tu in ka chim te lai i Kawl holh khan ka ziak deuh lai. ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တို့အာလူလူနေမျိုးမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အရင်တုန်းကဘောက်မှာစစလုံးလုံးနဲ့ကျွန်တော်တို့ fund ရှာခဲ့ကြတယ်ကျွန်တော်တို့ရှိသမျှဘဏ္ဍာအင်အားဒနာအင်အားတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့အာတိုက်ပွဲဝင်ခဲ့ကြတယ်ပေါ့နော်အခုချိန်မှာကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်မှာအာစစ်ကောင်စီရဲ့ဒီရွေးကောက်ပွဲအတွက်ထိုးစစ်တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ရင်ဆိုင်နေရတဲ့ကာလဖြစ်တယ်အဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့အာနေရာတကာမှာရှိတဲ့ပြည်တွင်းပြည်ပမှာရှိတဲ့ပြည်သူတွေအနေနဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီတစ်ခေါက်ပြန်ပြီးတော့ခွန်အားတွေထည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အာ PPCC နဲ့ထိထိရောက်ရောက်နဲ့ကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးလုပ်လုပ်ရမယ့်အချိန်ကျွန်တော်တို့ရောက်လာပြီဖြစ်တယ်အဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ခုလဲအာကျွန်တော်တို့ချင်းလန်းကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့တွေအနေနဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ ဒီပူပေါင်းပူပေါင်းစစ်ဆင်ရေးတွေကျွန်တော်တို့လုပ်ဆောင်ရွက်နေတာရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲဘော်တွေမြေပြင်မှာအာတိုက်ပွဲဝင်နေတဲ့ဟာတွေရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလို fundraising မျိုးမှာဒီနေ့မှလည်းကြည့်ရှုနေတဲ့ပြည်သူတွေအကုန်လုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့အာကျူမန်တက်နဲ့ကျွန်တော်ဒီငွေငွေအင်အားဒနအင်အားနဲ့အာကျွန်တော်တို့ပံပိုးရဲဘော်တွေစစ်တိုက်လို့ရအောင်အနောက်ကနေကျွန်တော်တို့ပံပိုးဖို့လိုတယ်ဆိုတာအာပို့ပြီးတော့ဒီဒီ fundraising မှာဖြစ်ဖြစ်အာဒီစွန်းစွန်းတမန်နဲ့အာကျူမန်တက်နဲ့အာထဲထဲငွေပြီးတော့ပံပိုးပေးကြဖို့ကျွန်တော်ဒီကနေမေတ္တာရပ်ခံလိုပါတယ်အပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒါတော်လှန်ရေးကာလ9နှစ်အတွင်းမှာအခြေအနေမျိုးမျိုးကျွန်တော်တို့တွေကြုံကြုံတွေ့ခဲ့ရတယ်။အနေမြင့်အတက်ကြတွေအာခက်ခဲမှုများစွာနဲ့ကျွန်တော်တို့ရင်ဆိုင်ခဲ့ကြရတယ်။ကျွန်တော်တို့စီလုံးချင်းနဲ့ပဲဒီဒီကာလကိုကျွန်တော်တို့ရောက်လာတာဖြစ်တဲ့ခါကျတော့အခုစစ်ကောင်စီထိုးစစ်လဲကျွန်တော်တို့စီစီလုံးလုံးနဲ့ကျွန်တော်တို့ခုခံမယ်ချီမုန်းနိုင်မယ်လို့ကျွန်တော်တို့အပြည့်အဝယုံကြည်တယ်။အဲ့ဒါခါကျတော့ကျွန်တော်တို့နေရာတကာမှာရှိတဲ့ပြည်တွင်းပြည်ပမှာရှိတဲ့အာကျွန်တော်တို့တော်လှန်နေတဲ့ပြည်သူတွေချင်းပြည်သူတွေအနေနဲ့ဖြစ်ဖြစ်အာဒီဒီဒီထက်မကကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်ကာကွယ်နိုင်ဖို့အောင်မြင်မှုတွေရနိုင်ဖို့ကျွန်တော်တို့စီရေးရနိုင်ငံရေးရအောင်မြင်မှုတွေရရှိနိုင်ဖို့ဒါဒီထက်ပိုပြီးကြိုးစားအထောက်ကြဖို့လိုပဲဆိုတာနောက်ဆုံးအနေနဲ့ပြောချင်တယ်အပြီးတော့အခုခုနဆရာဘွယ်ကုန်းလည်းပြောသွားပြီးပါပြီကျွန်တော်တို့ချင်းလန်းကောင်စီတီထောင်လာကြတဲ့ကအာကျွန်တော်တို့ရည်မှန်းထားတဲ့ policy တွေရှိတယ်အာရည်မှန်းထားတဲ့ policy တွေအတိုင်းဒီကာကွယ်ရေးကအခုကတွားနေတယ်အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့လည်းအများကြီးအားတက်ရတယ်အဖွဲ့အသီးအသီးကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရှိသမျှအင်အားတွေထုတ်ပြီးတော့ဒီစကားစကျွန်တော်တို့ပုံရံသူချီမုန်းဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့အာအရင်ကထက်ပိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့စိတ်အားထက်သန်စွာကျွန်တော်တို့ပါဝင်တိုက်ခိုက်နေကြတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာအဓိကအထဲမှာဆောင်ရွက်နေတဲ့လှုပ်ဆောင်နေတဲ့သူတယောက်အနေနဲ့လည်းကျွန်တော်တို့အများကြီးအားတက်ရတဲ့အခန်းကဏ္ဍတွေအများကြီးတိုးတက်မှုတွေတွေ့ရတယ်အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေအနေနဲ့လည်းဒါကိုအမြင်ချင်းဆုံးဖြစ်မယ်လို့ထင်တယ်ဘောနော်အာကျွန်တော်တို့စီစီလုံးလုံးနဲ့စီစီလုံးလုံးနဲ့ကျွန်တော်တို့စစ်တိုက်တာစီစီလုံးလုံးနဲ့အတူပုံရံသူတိုက်တာကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်သူတွေအမြင်ချင်းဆုံးဖြစ်မယ်ထင်တယ်အဲ့ဒါခါကျတော့ဒီကာလမှာအဲ့လိုနေထားမျိုးကိုကျွန်တော်တို့လက်ရှိလက်ရှိအချိန်မှာရောက်ရှိနေတယ်အဲ့ခါကျတော့ပြည်သူတွေအနေနဲ့ဒီထက်ပိုပြီးတော့အခု fundraising မှာဖြစ်ဖြစ်ဒါဘောက်ဘောက်ဘောက်တော့ကနေတဆင့်ဒါတော်လှန်ရေးမှာပြန်ပြီးတော့ပါဝင်ကြဖို့ကျွန်တော်တို့အနှုံးတောင်းပန်ရင်းနဲ့ဖိတ်ကြားလိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့စစ်ပတ်စံမရှိဘူးကြီးမရှိရင်ကျွန်တော်တို့စစ်တိုက်လို့မရပါဘူးအများကြီးအများကြီးလိုအပ်ချက်တွေရှိပါတယ်အဲ့မှာဥပမာကျွန်တော်တို့တစ်ပတ်နှစ်ပတ်ကတော့ရကောင်းရနိုင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့အခုအရှိကြမဲ့တိုက်ပွဲတွေမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အနောက်ကနေအာထောက်ပို့အင်အားကြီးအားကျွန်တော်တို့ဖြည့်နိုင်မှပိုအဆင်ပြေမှာဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်တို့စစ်နိုင်နိုင်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ပြည်သူတွေအနေနဲ့အာအနေများမစိုးဒါတော်လှန်ရေးအတွက်ပါဝင်ပေးဖို့ကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်ရင်းနဲ့ပထမဆုံးဒီလောက်နဲ့ပဲဆုံးသတ်ပါရစေကျေးဇူးပါ Kan i lawm tuk Pu Lalren Puia kan i tuzan mipi rak kan zohtu hna zel le nambat kha vaurawng phei a cung tlang ah khan kan tar tawn nain tuzan hi kan van tar rua lo i hika ka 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 in ka van chim lai i Pu Van nih a rak chap khawh rak chap te law a cung tlang ah khan vaurawng live kan thlah poah ah a cung tlang ah kan tarmi kha si duhsah tein ka van chim ta lai a rak halmi nan um caah khan 204 oh ka van nolh ṭhan rih lai mu 2 4 0 9 0 4 1 9 0 2 pahnih pali tungah pakua o pali pakhat pakua o pahnih salai mah khan phaisa kuatnak zel number kha si ti kha van thanh ta duh si kan mipi hna atu ah MOD kan ti lengmang mi operation ca kan ti lengmang mi hi atu ah Kawlrawn lei ah operation hmunkhat an kal Taingen lei ah si hetchet tiah an i kap cuahmah lio kha a si i nizahan ah kan ral kap pasal ṭha kan pasal ṭha zong nih nunnak a kan liamtak kha i cuticun kan ralkap hna nih nunnak thap ngam in hetchet tiah ral an doh cuahmah i micheu cu an nunnak zong a liam cuahmah lio caan ah ramleng lei ah mipi hna ramchung lei ah kan thachiatnak maw. kan lungtlin lonak maw kan dothlennak ah hin a um zong a um kho ko. Kan duh ning le kan i tinh ning i thil a kal lo ruang zong ah mi tampi a tha chiami kan um kho ko. Minung phung a si. Asinain kan dohmi ral hi cu kirtak awk a ṭhat ti lo caah zeitluk i kan thazaang a chiat zongah kan duhning thil a si lo zongah hi hi cu kan ralkap hna nih an doh paoh hi cu biatak tein ramleng le mipi hi kan thazaang kan chuah peng a hau mi kha a si caah khan ahohmanh a thar in thazaang chuah hna usih. Kan pale nih an kan chimh cuahmah atu lio ah CC tang i CDF bu vialte le CNF CNA ralkap bu vialte zong a hlan bantuk si loin hmunkhat te lungrual taktak in zei thil paoh kan ceih kan khang ṭi ṭhithruainak zong a thar in an hon sersiam i hechet tiah thazaang thar an hon la. Cu lawng si lo CB kan ti lengmang mi hna kan unau ralkap hna he zong biatak tein hmunkhat ah raldoh ṭi le a ṭha bik in kan miphun nih zalennak kan hmuhnak hnga ding caah hetchet tiah ralhrang doh ding ah an i zuam cuahmah lio ah ramleng ah a ummi mipi hna kan kut tawi hrim hlah seh ti kha van chim ta ka duh. Heli hlasa ding ka van sawm ta lai le cu chung ah cun zele nambat tete zong kha kan van chim cang i rak rawn u law cu khawn heli hla a sak dih in update tuah ding zong kha tuzan ah hin kan treasurer kan ngunkeng hi an rak ṭhu khawh lo caah hin update kan hon nei rih lo i kan pu Bawi Kung ka hon sawm ṭhan te lai. Heli hlasa ding ka van in sawm. Pu Mawi ka lawm ramdam kan duh tuk cang timi hla si lai. Chun nitlak le zan khuadei in kan mitthli kha certe put bang kan miphun ca kan ṭahnak mi hi kan let cang ko maw Bawi Jesuh. Kan ramdam an duh tuk ruangah Ti le rawl duh lo na sinah nunnak petu zong an tam cang. Martar in nu biakṭheng ah an pek cang cu lu zeizat hen a herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang e. Tha le zaang nih tlin lo bu le kum le khua nih tlin lo bu in nutar patar ngak chuan semawng hna rawlṭam tuarin na sin an ṭa. Ramdamnak ca nun petu hna an nupi le fa dawt cheukhat cu chiar arfa bang an rohtak hna. Martar nu biakṭheng ah an pek cang cu lu zeizat hen a herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah ko cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang e. thlacamnak lettu Elisa aunak zong theitu ai thleng bal lo kan Pathian na si. Hi tluk in kan in aunak hi Pathian dang biatu hna hmai ah mualpho in kan chia hrimhrim hlah mu. Thlarau mei al surter cang ko. Martar in nun biakṭheng ah an pe cang cu. Lu zeizat hen a herh rih Bawipa. Na kan sawsawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang e. Ka mi ka fa hna nih thinlung ṭhum in ka sin ah thlan van in ka thei hna lai i an ram ka damter lai na kan ti ṭung. Hi tluk sual ngaihchih in na sin thinlung chung in kan ṭahnak aw hi kan let cang ko maw Bawi Jesuh. Martar in nu biakṭheng ah an pek cang cu. Lu zeizat hen a herh rih Bawipa. Na kan sawsawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan dam kan duh tuk cang e. Martar in biakṭheng ah an pek cang cu. Lu zeizat hen a herh rih Bawipa. Na kan zohsawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang e. Kan ramdam kan duh tuk cang e. Lawm. Na aw na phih pamawi. Oh, sorry si. Ah, Heli, hlasak hi na rak thiam tuk cun na aw zong ṭha. Atu mipi tampi an lung na lawmhter hna i ah, biatak tein mipi zong nih atu hi biatak tein theih hngalh hram an van in thok in ka thei. Hi cun vaurawng i a ṭhumi kan farle tete hi thluachuah an hmu. Miphun le ram ca an i pekchanhnak hi a lak rak si lo. Cu thluachuah cu minung cung in a hong lang i cheukhat cu pasal ṭhaṭha an tong dih. Tamu cu thluachuah sang taktak mi pasal ṭhaṭha an ngei hna. Cucun thil dang tete an tuahnak zongah thluachuah an dong hna. Tlam an tling, an tling thluahmah. Vaurawng i a ṭhumi kan farle tete hi Pathian thluachuah an dong ti kha cucu nangmah thazaang pek duh pah he ka van chim ta duh ko. Nang zong a ṭha bik in Pathian nih miphun le ram ca na pekchanhnak hi thluachuah in an lehrulh hrim ko lai ti kha van chim ka duh kan i lawm taktak. A rak kan zoh mi tu zan hi kan ngun tin tho cha lai a ding kha phaisa kha a si khawh chungin kut rak samh khawh rak i zuam u. Kan ralkap hna ral an do cuahmah do ko hna seh, tuar ko hna seh, asilo sile zen le kuan zong dih ko seh law an zeiti paoh in ral nih tei ko hna seh ti bantuk thinlung put nei lo tein khan a si khawh chung kanmah nih kan dirkamh hna lo cun aho nih dah dirkamh hlei hna lai. timi thinlung put he tu kan miphun kan ralkap dirkamh ṭhan hna usih ti kha van chim van nolh ṭhan lengmang ka duh. Tu zan zan tu zan hi hmai zarh zarh pani kanmah lei Sunday nai in hmai zarh chung paohpaoh khi biatak thlak in tlang kan han au lai. Khi ah khin timhtuahnak fak piin rak nei u ti zong kha van chim chih ka duh. Asiahcun hika hin CC kan vice chairman Salai Bawi Kung ka van sawm ṭhan lai i duhmi van kan ruah ṭhan rih seh law cucun hal awk tete zong kha kan van i hal te lai i caan kan van nei ko lai dahawh. Nangmah caan seh law. ကလောကဟုတ်ပြီဒီနေ့တော့ဗမာစကားပြန်သုံးရမယ်ဒါဒီနေ့ကတော့ historical speech လို့ကျွန်တော်ပြောပြီးသားတမိုင်းဝင်ကျွန်တော်စကားပြောတဲ့အချိန်ဖြစ်တယ်။ဘာကြောင့်တမိုင်းဝင်လို့ခင်ပွန်းတက်ရတယ်လဲဆိုရင်တော့ဝမ်းသာလို့ဘာဖြစ်လို့ဝမ်းသာရတယ်လဲကျွန်တော်တို့ချင်းလန်းကောင်စီမူဝါဒအတိုင်းအခုကကာကွယ်တပ်ဖွဲ့ကတွားနေပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ကဝမ်းသာနေတာ။ဘာဖြစ်လို့ဥပွေကုန်းအဲ့ဒါဆိုရင်ဒါစစ်နိုင်မှာလားလို့ခင်ဗျားတို့မေးရင်တော့ဟုတ်တယ်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်လို့ဘုရားသခင်ကလည်းပြောပြီးသားညီငွတ်တဲ့နေရာမှာအောင်ပွဲရှိတယ်တဲ့ဒါအမှန်ကန်ပဲဆိုတော့ခုနပြောထားတဲ့အတိုင်းပဲ MOD စစ်စင်ရေးလို့နာမည်တက်ထားတာကိုထိုက်ကဒါကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာနအောက်မှာရှိတဲ့ချင်းပြည်တပ်ဖွဲ့တွေကစစ်စင်ရေးလုပ်နေတာဘယ်နေရာမှာလုပ်နေတယ်လဲဆိုတာကျွန်တော်ပြောဖို့မလိုအပ်ပါဘူးတော့တော့ကျွန်တော်ပြောရမှာကတော့ဒီကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာနကဘယ်လိုတွားနေတယ်လဲချင်းလင်းကောင်စီနဲ့ဘယ်လိုအဆက်ဆက်ရှိတယ်လဲချင်းလင်းအစိုးရနဲ့ဘယ်လိုအဆက်ဆက်ရှိတယ်လဲဆိုတဲ့ဥစ္စာကတော့သိဖို့တော့လိုမယ်ခုနဟာကတ်ကနေပြောပြတာပါကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာနဟာဆိုရင်တော့ချင်းလင်းဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေအရချင်းပြည်အစိုးရအောက်မှာပဲရှိတယ်ချင်းပြည်အစိုးရကလည်းချင်းလင်းကောင်စီအောက်မှာရှိတယ်အဲကြောင့်ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာနအောက်မှာရှိတဲ့ချင်းပြည်အစိုးရတပ်ဖွဲ့ Chinland Government Force လို့နာမည်ပေးထားတဲ့ဟာကအခုအကောင့်ထဲပေါ်နေပြီဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေရာမှာသူတို့ကစစ်တိုက်နေတယ်။လူလဲပြင်ပန်းနေတယ်။အင်အားလဲအထိုက်အလျောက်ကျွန်တော်တို့ကရှိပြီရှိတဲ့အတွက်ဘာလိုအပ်တယ်လဲဆိုရင်ငွေကြေးလိုအပ်နေတယ်။ဒီငွေကြေးလိုအပ်နေတဲ့ဥစ္စာကဘာတော့ကနေတစ်စစ်ပြည်သူလူထုကိုတောင်းဆိုနေတာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့အရင်တုန်းက one budget one command one control ဆိုတဲ့ဥစ္စာတွေကတဖြည်းဖြည်းရုပ်လုံးပေါ်လာပြီဖြစ်ပါတယ်။ပြည်သူလူထုတွေကတော့မင်းကကျွန်တော်တို့ကိုအနုနည်းဖြင့်ဖိအားပေးနေတယ်။ကျွန်တော်တို့ဖက်ကတော့ကြံ့ကြံ့တယ်လို့ခေါ်မှာပေါ့။ကျွန်တော်တို့လူချင်းတဲ့အတိုင်းတော့ဆိုးဆိုးရှိရှိအဲ့ဒီချင်းပီကကွေးတပ်ဖွဲ့ကပုံမလာခဲ့တာကတော့ကျွန်တော်တို့အားနည်းချက်ဖြစ်တယ်။ဟုတ်တော့နောက်ကျပေမဲ့လို့အခုပေါ်လာပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ပြည်သူလူထုများစပေါ်တာများဝမ်းသာပေးကြပါကူညီပေးကြပါဒါတွေကိုတော့ကျွန်တော်တောင်းဆိုချင်တယ်သားသမီးတွေမလိမ္မာလို့ပစ်ထားရမယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကတော့ဒါတဘာဝမကြဘူးမိဘဆိုတာကိုသားသမီးလိမ္မာလာပြီဖေဖေမေမေဒီစကနားထောင်လာပြီဆိုရင်တော့ဆက်လက်ပြီးတော့မှအရင်တုန်းကထက်တောင်မှပို့ပြီးတော့မှထောက်ပံ့ကူညီရမှာဖြစ်ပါတယ်စက်တီပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်လို့ကျွန်တော်ပြောချင်တာပါတော်လှန်ရေးဟာဆိုရင်တော့အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲပြည်တွင်းတစ်ခုထဲနဲ့မရပါဘူးပြည်ပပြည်တွင်းဥပေါက်မှသာလျှင်နိုင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အထူးသဖြင့်ချင်းတွေဟာဆိုရင်တော့သူများတွေလိုငွေကြေးရှာတာမဟုတ်ပါဘူးသူများတွေကတော့တချို့ကတော့ဘလို့ရှာကြတယ်လဲဆိုတော့မပြောချင်ပင်မဲ့လို့ချင်းတွေရဲ့ငွေကြေးရှာတဲ့ပုံစံဟာဆိုရင်တော့တော်လှန်ရေးမှာ CNA ကအစကတည်းကပဲဖြစ်ဖြစ်အခုချိန်ထိကျွန်တော်တို့ CDF တွေအားလုံးပဲဖြစ်ဖြစ်အခုချင်းပြည်ဆိုတဲ့တပ်ဖွဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်ငွေကြေးကိုရှာဖွေတဲ့ချိန်မှာတန်တန်လေးနဲ့ငွေအဖြူငွေဖြူကိုကျွန်တော်တို့ရှာနေတာဖြစ်ပါတယ်အဲအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပြည်ပမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ supporter တွေကတာလျှင်မထောက်ပံ့ဘူးဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဇက်တန့်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကပွင့်ပွင့်လင်းလင်းပြောရမှာပဲအခုချိန်ထိဇက်တီနိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကတော့ပြည်ပမှာရောက်နေတဲ့အားလုံးကဝိုင်းဝန်းကူညီလို့တာကျွန်တော်တို့ဇက်တီနိုင်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်အခုကစိတ်ဓာတ်မကြစရာတခုကိုကျွန်တော်ပြောမယ်အားလုံးကတော့တိုင်းရင်းတို့မှာစစ်တပ်ကရှိပြီးဘာတွေညာတွေ line ပေါ်မှာခင်ဗျားတို့တွေ့လိမ့်မယ်တုတ်တော့ကျွန်တော်တို့ဟာဆိုရင်တော့အခုကအင်အားအကောင်းဆုံးဖြစ်နေတဲ့အချိန်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကိုလည်းမမေ့ဖို့အတွက်ကျွန်တော်သတိပေးချင်ပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့အင်အားကောင်းနေတယ်လဲဆိုရင်တော့စီလုံးပြီးတော့မှအာစုလိုက်နဲ့ကျွန်တော်တို့တိုက်ခိုက်နေတဲ့အချိန်ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါကတော့နိုင်ကိုနိုင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကတော့အသေးချပါပဲ။ကျွန်တော်ဝမ်းတာနေတဲ့အချိန်ဖြစ်နေတယ်ခုအခုဟာဆိုရင်တော့အရင်တုန်းကတော့ တယောက်တစ်ပေါက်တိုက်ကြတယ်တယောက်တစ်ပေါက်ခိုက်ကြတယ်နိုင်ကြတယ်နာမည်ကိုဂုဏ်ယူကြတယ်နာမည်ကိုရအောင်သူတို့လှုပ်ဆောင်ကြတာဖြစ်ပါတယ်အခုကျတော့ရဲဘော်တွေကလည်းသဘောပေါက်ကုန်ပြီကျွန်တော်လူကြီးတွေကလည်းသဘောပေါက်ပြီနာမည်နာမည်ရဖို့မဟုတ်ဘူးပြည်သူလူထုအတွက်စစ်နိုင်ဖို့ဆိုတဲ့ဥစ္စာအဓိကထားလာပြီအခုက CB ကနိုင်တယ်ဆိုတာတွေ CC ကနိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာတွေကလူတွေကစိတ်ဝင်စားကြတော့ပါဘူးတော့ရဲဘော်တွေလည်းစိတ်ဝင်စားပါဘူးကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်လည်းစိတ်ဝင်စားပါဘူး။ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်တော့ချင်းပြည်နယ်မှာစက်ကစကင်းစင်ဖို့အတွက်အရေးကြီးတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ကသဘောပေါက်ပြီ။ဥပမာပြောရမယ်ဆိုရင်တော့အခုကဘလောက်စီလုံးမှုရှိတယ်လဲဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့အထက်ကိုတော့ချင်းလဲကောင်စီအထက်မှာကိုတော့ပြောမနေနဲ့တော့အခုကျွန်တော်တို့ညီကိုတွေဖြစ်တဲ့ CBD ဖက်ကိုလည်းကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်းပဲအတူတကွစစ်တိုက်ကြတယ်စစ်တိုက်ကြတယ်ဥပမာတိရိမ်တို့ထန်တလန်တို့ဟာခါတို့ကိုစစ်တိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ CB operation တို့ CC operation တို့ကခက်စားမှာမဟုတ်တော့ပါဘူးအဲ့တော့ CB operation နဲ့ပဲတိရိမ်ကိုတိုက်ရင်လည်းပဲ CC ကတိုက်ရင်လည်းပဲကျွန်တော်ကျင်တတ်တယ်စစ်နိုင်ဖို့ကအဓိကနာမည်ကအရှိမကြည့်တော့ဘူးဒီနှုတ်ကတော့ကျွန်တော်တို့တဘောမပေါက်ခဲ့တော့ CC ကနိုင်တယ် CB ကနိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာလောက်နေပဲအဲ့ဒါနဲ့ပဲတာရင်နေကြတာဖျားသခင်ကကြည်နေတယ်ဖျားသခင်ကကြည်နေတော့ဒီလူတွေကမဟုတ်တော့ဘူးသားသမီးတွေမဟုတ်တော့ဘူးဆိုပြီးတော့ခုကျတော့စကားစကိုအင်အားအာထဲလာပြီးတော့မှကျွန်တော်ချစ်တောင်ဝင်လာဝင်လာတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးသဘောပေါက်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်အခုနဆောင်ပုတ်ထားသလိုအဲ change and revive ပြောင်းလဲနိုးကြပါလို့ကျွန်တော်က input တက်ပြီးတော့ဒီနေ့ကဘာတော့မှထိုင်နေတာပြောင်းလဲပါနိုးကြပါပြန်လေနိုးကြပါအဲအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကတော့နာမည်ဒီဘာတွေကအဓိကမဟုတ်တော့ဘူးစစ်နိုင်ဖို့အဓိကဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ line ပေါ်မှာကျွန်တော်အနုညွတ်တောင်းပန်ခြင်းတဲ့ဥစ္စာကတော့အဲသူတို့ကတော့ဘာလိုပြီးတယ်ဒီလိုပြီးတယ်လို့သူတို့ပြောကြတယ်ထင်တယ်ကျွန်တော်ကတော့ဘသူဘဝလို့ကျွန်တော်မပြောချင်ဘူးချင်းဒီအားလုံးကိုကျွန်တော်မှာချင်တယ်အနုညွတ်တောင်းပန်ခြင်းနဲ့မှာချင်တဲ့ဥစ္စာကတော့ line ပေါ်မှာစာရေးရတော်လကောင်းစကားပြောတာတော်လကောင်းခုကအာမကောင်းတဲ့ဥစ္စာမပြောပါနဲ့မကောင်းတဲ့ဥစ္စာဆိုတဲ့ဥစ္စာကတော့လိန်ပြီးတော့မပြောပါနဲ့မဖန်တရားကိုတော့ပြောပါရေးပါရပါတယ်ဒါမီဒီယာပါပဲအဲဘူးပိတ်ကုဖားတယ်ဆိုရင်တော့ဖားတဲ့အကြောင်းထောက်ပြပါအဖန်တရားပဲဖြစ်မှာပါတုတ်တော့မဖန်မကံပဲနဲ့အဲ CB နစ်နာအောင်မရေးပါနဲ့ CC နစ်နာအောင်မရေးပါနဲ့ဒါမျိုးတွေကတကယ်အာကျွန်တော်တို့မြေပြင်မှာစီလုံးနေပြီဘာဖြစ်လို့နိုင်ငံခြားမှာနေတဲ့အဲမီဒီယာလုပ်နေတဲ့သူတွေကအဲ့ဒီလိုရှောက်လုပ်နေကြတာလဲဒါမလုပ်ပါနဲ့ဒါကကျွန်တော်တောင်းပန်ချင်တယ်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးလူတွေကတတိလေးထားကြပါမကောင်းပါဘူးအဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်ကတခုတော့ပြောချင်တယ်နောက်ဆက်ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့အခုက one command ဖြစ်သွားပြီ one control ဖြစ်သွားပြီ one army ပုံစံခုကဖြစ်လာပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တရင်ကောင်းတစ်ခုပြောမယ်ဘယ်အဖွဲ့ကလဲဆိုလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်မပြောသေးဘူးကျွန်တော်တို့ပြည်ထဲဝန်ကြီးကခီးသွားတယ်ခီးသွားတဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်ပြောပြတာကတော့တချို့အဖွဲ့ဆိုရင်တော့တဲ့ချင်းပြည်အစိုးရတပ်ဖွဲ့မှာပဲအကုန်လုံးနေချင်တယ်တဲ့ထောက်ပံ့နိုင်မယ်ဆိုရင်တော့သူပြောသေးတယ်ဆိုတော့ကဲဦးဆံမွေးတို့ထောက်ပံ့နိုင်မလားကျွန်တော်စိန်ခေါ်ပြီကျွန်တော်တို့ကတဖွဲ့ထဲမှာနေတော့မယ်အာ CDF ဆိုပြီးတော့မှအရင်တော့ကလို့နင်လားငါလားဆိုတာကျွန်တော်တို့ကစိတ်ဝင်စားတော့ဘူးချင်းပြည်ဆိုတပ်ဖွဲ့နေတဲ့ပဲခိုင်ခိုင်မာမာဇက်တီချင်တယ်အဲဒါတော့ဟုတ်ပြီကျွန်တော်တို့ကအခုဆလာပြီထောက်ပံ့နိုင်မလားကဲစိန်ခေါ်လိုက်ပြီဆိုတော့ဒါက one command one control one budget one army ဖြစ်ပြီဆိုတော့ဥစ္စာကျွန်တော်တို့တွားနေပြီဆိုတော့တခါတလေကျတော့ကျွန်တော်တို့ဖေက ready ဖြစ်တဲ့ချိန်မှာခင်ဗျားတို့ဖေစိတ်ကောက်သွားမယ်ဆိုရင်တော့ဒါမဟုတ်မဟုတ်တော့ဘူးနော်စိတ်မကောက်စတန်စိတ်မကောက်စတန်အဲ့တော့ one army ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက် one budget လိုအပ်တယ်အခုက one budget တွားတော့မှာချင်းပြည်အစိုးရတပ်ဖွဲ့ကိုတီးတက်လဲနဲ့ငွေရှာပြရတော့မယ်လင်းနေခေရရှာပြမယ်အာကမ်လုံလုပ်ပေးတယ်လို့ပေါ့ချင်းလဲ defense group ကမ်လုံလုပ်ပေးတယ်လို့ဒါလင်းနေခေရအကုန်လုံးသူတို့တာဝန်ယူတယ်ဆိုတော့အရင်တုန်းကတော့ထမင်းကိုတယောက်တစ်ပေါက်စားခဲ့ကြတယ်နော်ငငယ်တုန်းကစီရတဲ့ခါကျတော့မိဘတွေကခေမင်းတို့ထမင်းတယောက်တယောက်တစ်ပေါက်မစားကြနဲ့အဲထမင်းကုန်တယ်လို့ပြောကြတာပေါ့အခုကအရင်တုန်းကလို့မဟုတ်တော့ဘူးတယောက်တစ်ပေါက်မနေချင်တော့ဘူးစီစီလုံးလုံး one budget လဲတွားချင်နေပြီ one army လဲတွားချင်နေပြီ one comment ဖြစ်သွားပြီ one army ဖြစ်သွားပြီဆိုတော့ချင်းပြည်အစိုးရတပ်ဖွဲ့အတွက်ငွေရှာပေးကြပါလို့ကျွန်တော်မှာချင်တယ်ငွေရှာပေးကြပါ CDF မရာအတွက်တိတမရှာနဲ့တော့ CDF ဇုဖေအတွက်တိတမရှာနဲ့တော့နော်ဒါကကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်စိုးတပ်ဖွဲ့မှာပဲကျွန်တော်တို့စီစီလုံးလုံးနေမယ်ဆိုရင်တော့ချင်းပြည်စိုးတပ်ဖွဲ့နေနေပဲငွေရှာပေးတော့ပါလို့ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်အားဒါမှသာတဖြည်းဖြည်းဆူစီးပြီးတော့မှသူများတွေကခဏခဏတယော်နေတဲ့ဥစ္စာကျွန်တော်ဟိုဖက်တွန်းစာနဲ့ခမ်ပတ်အာတွားတော့ကဘာပြောတယ်လဲဆိုရင်တော့အကချင်ကဟိုစစ်အရာရှိတယောက်ဟိုစစ်ဒေသမှုကစစ်ဒေသမှုတာဝန်ခံဘာပြောတယ်လဲဆိုရင်တော့တဲ့ဟောချင်းလက်ကောင်စီဥက္ကဋ္ဌရဲ့တဲ့ဒီမြန်မာနိုင်ငံမှာအများဆုံးကတဲ့စစ်ချုပ်တွေများတလားမင်းနဲ့တဲ့စီဦးစစ်ချုပ်တွေများလုံးဝကြည့်တယ်လို့ကျွန်တော်ပြောတယ်အာဒါလေအဲဘူကြီးအဲဗာလဲဆရာကြီးဘူဘူမှုအဲ့ဒါကတော့ကောင်းလာပါပါ change တဖြည်းဖြည်းလုပ်ပြီးတော့မှစူးစီလာမယ်ဆိုပြီးတော့မှသူကလည်းရည်သေးတယ်ဆိုတော့ဒါတွေကကျွန်တော်တို့ကလိုချင်လို့မဟုတ်ပါဘူးအစပထမစကရေကတယောက်တစ်ပေါက်နဲ့စခဲ့ကြတာပါဒါအပြစ်မတင်ကြပါနဲ့အခုကျတော့ပြန်ပေါင်းလာပြီလေဥပမာတရားကြီးမှာလည်းပဲအရင်တော့ကကျွန်တော်ကာကွယ်ရေးတစ်ခုတည်းမပြောဘဲနဲ့တော့တရားကြီးကိုပြောမယ်တရားကြီးအစည်းအဝေးကျွန်တော်တို့ဒီတန်တရာဒီအားလုံးနဲ့ကျွန်တော်တို့လုပ်ခဲ့ကြတယ်ကျွန်တော်တို့ကအာလူကြီးအနေနဲ့လာဖိတ်ကြတော့ဆွေးနွေးကြတာပေါ့အဲ့ဒီတရားကြီးမှာနာမည်တော့ဟိုအဖွဲ့အစည်းတွေတော့မပြောဘူးပေါ့နော်တချို့ကပြောတယ်အရင်တော့ကတော့တဲ့ဒေတာတရကျွန်တော်တို့တရားရုံးကအမြင့်ဆုံးလို့သတ်မှတ်တယ်တဲ့အဲအဲ့ဒီတုန်းကကျွန်တော်တို့ချင်းလဲအဖက်ကပါဝေဖန်တယ်လဲဆိုရင်တော့မဟုတ်သေးပါဘူးတဲ့ဒေတာတရတပ်ဖွဲ့မှာစီရင်ချက်အပြည့်ပြည့်ဆိုတဲ့ဥစ္စာမဟုတ်သေးဘူးလို့သူတို့ဝေဖန်ကြတယ်ကျွန်တော်သူတို့ကိုပြောပြတယ်မဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီသူတို့အခြေခံဥပဒေသူတို့ရဲ့အခြေခံစီမင်းနေရေးဆွဲတော့က CDF လေးတွေကတရားကြီးလဲလုပ်တယ်အဲအဲ့ဒီချိန်မှာချင်းလန်းကမရှိသေးတော့ချင်းလန်းကောင်စီမရှိသေးတော့သူတို့ပြမြင့်ဆုံးပေါ့သူတို့မဖားဘူးအခုကျတော့ချင်းလန်းကောင်စီရှိလာပြီအခြေခံဥပဒေလေးရှိလာတဲ့ခါကျတော့ချင်းလန်းတရားရုံးလေးရှိလာတဲ့ခါကျတော့သူတို့ကိုယ်တိုင်အဲ့ဒီဆွေးနွေးပွဲမှာမပြုတ်ခဲ့တယ်လဲဆိုရင်တော့ခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်းပဲသူတို့ဝန်ခံကြတာခုကျတော့ကျွန်တော်တို့တရားရုံးကပဲအမြင့်ဆုံးဖြစ်တော့မလဲချင်းလဲတရားရုံးရှိပြီပေါ့အဲ့ဒါမှယူခံရမယ်ဆိုတာသူတို့ပြောတယ်အဲ့တော့တရားသူကြီးချုပ်ကလည်းရောက်ဝမ်းတာတယ်ဆိုတော့တခါတလေကျတော့လူကအချိန်အစင်တက်မဖြစ်တဲ့လို့မပြောင်းလဲတာရှိတယ်တချို့တခုကတော့အစင်တက်ဖြစ်တာမပြောင်းလဲချင်တာရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ချင်းလန်းရဲ့တိဆောက်ပုံကစင်တက်မဖြစ်တဲ့လို့မပြောင်းလဲတဲ့တာလည်းရှိတယ်နော်အဲ့ဒါပြည်သူလူထုနားလေပေးကြပါတော့အစင်တက်ဖြစ်ရတဲ့မပြောင်းလဲချင်တာကတော့အပြစ်ရှိတယ်အဲ့ဒါကတော့ငါအဲ့ဒါစင်အဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ကအားနေချက်ဘာလဲပြုပြင်ရမှာပါပဲဆိုတော့ဒီနေ့ဒီကုန်းပိုင်းမှာကျွန်တော်ပြောချင်တဲ့ဥစ္စာကတော့ CBD ကိုလည်းကျွန်တော်ပြောချင်တယ် CC လည်းကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ကျွန်တော်ကတော့တစ်ချိန်လုံးထောက်ပြဆရာစီနော်နှစ်ဖွဲ့စလုံးပဲထောက်ပြရမှာပါနော်ဆိုတော့အခုကစစ်အတူတူတိုက်ကြတယ်လေဘာဖြစ်လို့ CB ကစစ်မတိုက်ဘူးလို့တဖွဲ့တချို့ကပြောလိုက် CC ကစစ်မတိုက်ဘူးလို့ဒါမျိုးတွေမပြောနဲ့တော့ဒါကျွန်တော်လည်းမခံနိုင်ဘူးတစ်ဖွဲ့စလုံးစစ်တိုက်တယ်အခုကစိတ်ထဲမှာကဲအ CNO CNDF နဲ့ဟိုပါလဲ CNA တွေစစ်ပြန်ဖြစ်မယ်မဖြစ်ပါဘူးကျွန်တော်သိတယ်အဲ့လိုမျိုးစိတ်ဓာတ်တွေမရှိကြဘူးငါတို့စက္ကစကိုဘလို့တိုးလှန်နိုင်မလဲဆိုတဲ့ဥစ္စာပဲကျွန်တော်ကောင်းထဲမှာပဲရှိတာဒါစက္ကစကိုအတူတကွဘလို့တိုးလှန်နိုင်မလဲဆိုတဲ့ဥစ္စာပဲကောင်းထဲမှာရှိတယ်လို့တခြားအတွေးမရှိတော့ဘူးလို့အဲ့ဒါကိုပြောချင်တာအဲ့ဒါကြောင့်အခုချိန်မျိုးမှာဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဘယ်အဖွဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်ဘယ်မီဒီယာပဲဖြစ်ဖြစ်မဟုတ်မမှန်တရင်တွေလွှတ်ပြီးတော့မှစီလုံးချင်းမရှိအောင်တမင်တကာလုံနေမယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒါကတော့ဒါဖျားနေရင်ဆိုင်ရလိမ့်မယ်ဒါမကြိုက်လို့ဘူးကျွန်တော်ကဆိုတော့အဲ့ဒါလေးတွေကိုလည်းကျွန်တော်ဒီမနေ့ကပြောပြချင်လို့ကျွန်တော်ဗမာလိုအသုံးပြုနေတာဖြစ်ပါတယ်ဗမာလိုနဲ့သုံးနေတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ supporter မြတ်ခင်ဗျနောက်ဆုံးပြောချင်တယ် supporter မြတ်ခင်ဗျအခုကတော့ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်သူလူထုတွေလိုလားတောင်းတနေတဲ့တပ်ဖွဲ့ပုံစံကျွန်တော်ချင်းလင်းကောင်စီမှာရှိနေပြီထိုနည်း၎င်းပဲအုပ်ချုပ်ရေးလဲ PPP ကျွန်တော်တို့တွားနေပြီတရားကြီးလဲတွားနေပြီဆိုရင်တော့ ထောက်ပံ့ရမလားစစ်ထောက်ပံ့မလားရမလားငါခင်ဗျားတို့သဘောပါပဲအဲ့တော့ဒီနေ့ဇာအဲဈေးလေးကိုကျွန်တော်ဖွင့်စေစင်တယ်အနည်းဆုံးတစ်ထောင်မရဘဲနဲ့တော့ကျွန်တော်အားချနေတာမတန်ဘူးလို့ကျွန်တော်မြင်တယ်ကျွန်တော်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီနေ့တော့အနည်းဆုံးဒေါ်လာတစ်ထောင်ရအောင်စစ်တိုက်နေတဲ့သူတွေအတွက်အကြီးပုံငွေလိုအပ်နေတယ်အဲအဲ့ဒီဥစ္စာကိုတောင်းဆိုနေတာဖြစ်ပါတယ်တောင်းနေတာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးဖျားသခင်ကောင်းချီးပေးပါစေကျေးဇူးတင်ပါတယ် Kan i lawm tuk. Kan vice chairman na kan chimhmi a ṭha tuk. Vaurawng platform ah hin a tlangpi in phaisa a thomi hi Laiholh a hmangmi kan si caah hin a bik in Vaurawng cu dothlennak ca fundraising kan si, media kan si lo ti kha zeitik hmanh ah new kan chim, news thawngpang kan chim bal lo. Fundraising lawng kan tuah ti kha rak kan theihpiak u law. I Kawl holh hi Bama saka Vaurawng team pawl hi Kawl holh hi kan thiam tuk hna lo, kan thiam lo ti ko usih a tlangpi in. I cucaah cun Kawl holh hi kan hmang lo. Cucun a bik in fundraising kan tuahmi a si caah kannih hi politician zong kan si lo. Naingai i va tuahmi hetchet timi va sawm pawl zong hi kan si lo bu pakhat ah. Kannih cu kan dothlennak caah dothlennak a tuahmi hna kan ralkap hna hi zeitindah kan dirkamh khawh hna lai, kanmah le mipi i bawm in ti kha aa targetmi aa tinhmi kan si caah khan i biatak tein kannih hi media platform ah kan hmu hlah u. Dothlennak caah rian a ṭuantu ti tu in khin rak kan cohlang u ti kha van chim ka duhmi si. Mi tampi nih media ruah ah nan kan ruah, media kan si lo. Dothlennak rian a ṭuan cuahmah vemi kan si ti kha van chim ka han duh. I tuzaan hi kan thezara kan ngunkeng kan bank a tlaitu pawl an i manh lo taktak i, i zeihmanh an update an van kan pe kho lo i, i zarhpani zan ah tuzaan i nan rak kuatmi tete zong kha zarhpani zan ah felfai tein update tuah khawh kan van i zuam te lai i zarhpani zan ah biatak tein ṭan kan hon la lai. A si khawh chungin hechet tiah tlang kan au hna lai. A lam kip in kan ṭang lai. Pu Bawi Kung, Salai Bawi Kung nih a van chimmi kha kan hon theih lai. Atu MOD kan ti ko lai, CC tang i kakuai wan ci ṭhan ah ca hin biatak tein kam lo zong nih hechet tiah phaisa a hawl cuahmah i kamlo group zong hetchet tiah ser a si i cu ka cun hetchet tiah mi tampi nih atu hi chaw le va zong an van thawh cuahmah i chim duhmi cu zeitluk in dah kan dirkamh hna a herh timi kha hon langhter ka duhmi a si. Vaurawng team zong hi biatak tein hi MOD ca zong ah siseh kannih cu CC member a simi hna ca biatak tein thazaang chu in tlang a au pengmi kan si. CCCB ti a rak um hlan CJDC dirhmun a rak si lio ahcun mi zei paoh hriamtlaimi bu paoh ca khan tlang kan rak au, mipi harsa ca tlang kan au, kan mizaw ca tlang kan au. Nihin ni tiangin ral dohnak ruang harnak a tongmi hliam a tuarmi zohkhenhnak center te kha kan nei peng i cucu mipi hna nan thazaang in zoh peng an si. Cucaah cun atu hi MOD hi an biapi taktak caah biatak tein tlang kan hon aunak si. Hi ka i phaisa kan hon hmuhmi biatak tein update zong zan fa tein a si khawh chungin ngunkeng nih langhter khawh zong an van i zuam te lai, a si khawh chung kan van i zuam te lai i cu hlan bantuk si ti loin update zong mipi sinah ṭha deuh pek khawh zong kan hon i zuam ve lai. Kanmah Vaurawng team zong hi rianṭuan thaba lawng te zan a rak ṭhumi kan si tikah hin fangkhat te zong ahohmanh hi rianṭuannak man ah aa pemi kan um lo tikah hin tampi chambaunak a um kho i kha bantuk zawn tete ah khan mipi hna nan lung kan tlin lonak te zong kha a um khomi kha a si. Asinain biatak tein a si khawh chungin kan hmuhmi zat le kan kuatmi zat hi cu kan rak langhter lengmang i cun kan nih Vaurawng team hi tlang kan au tikah kan au piakmi hna he hmunkhat ah thu in update kha tuahṭi peng kan si. A donghnak tiang khati khan aa pechammi kan si. Cucaah cun a cafang minung pumpak pakhat min nih kan hon ṭial i Vaurawng phei kan hon tar khawh lo hmanh ah hin Vaurawng a ngaimi nih cun zan fate kan update ning te hin kan au piakmi hna team hna he hin ṭha tein aa theipimi kan si ko ti zong kha van nolh ṭhan kha ka duh i biatak kan thlak lai zarhpini zan in hmaizarh chung pattak tein tlang kan au lai ti kha thawngthanhnak zong ka van tuah chih duh. Asiahcun hika hin Lalven Puia ka van sawm ṭhan rih lai i Tuzaan hi Kawl holh deuh in annih hi an hon chim ko. Anih hnu deuh ah biatak tein Lai holh i chim i herhnak tete zong kha kan hon chim ṭhan te lai i Pu Lalven Puia nangmah caan hon seh law. Ah, kha ka lawm. Ah, Laiholh a hmangmi an tam deuh rua ka ti. Laiholh he chim khawh kan zuam lai tan cu. Tha. Cun ah si tak ah mipi mipi a kan dirkam lo ahcun ah ground i ṭuanmi zong hi ah zei kan ti lai tutan hmu zong a um kho lo i kan rianṭuannak ah kan ralkap te hna zong raldonak ah herhmi tam tak a um chambaumi tam tak a um mah kha ah pipa um maw foreign lei ummi mipi le nih kan dirkham lo ahcun ral kan tei kho lo ti kha mipi nih hmasa bik ah nan theih a herh. Tu dirhmun kan phaknak zong hi mipi nih kan dirkham zungzal caah a si ti kha ralkap lei zong nih nin zong chim ka duh maw. Cun si tu ah Pu Bawi Kung nih zong kha a chim cang i tutan ahcun tutan sitcawng ralkap sitcawng Kawl Kawl ralkap an rak an rak rami hi sitcawng a kan rak dohmi hi hi zei kan ti lai khatalei in cun khatalei ruah ahcun a an tam tuk le an tam tuk le inn ah zong an tam caah khan mipi zong khi a lung zei kan ti lai a thinphangmi zong khi an um an um pah ko ram chungah zong ramleng ah zong si ko lai sinain kei nih lei nih cun zeitindah kan hmuh ti cun mah Kawl ralkap an rak rami hi kanmah caah maw Chin hriamtlai bu caah khin kan lungrualnak lamka kan ti lai cu mah ṭha tak a si lai foundation ṭha tak a si lai ti kha kan zum. Zeicahtiah cun tun kanmah zong CC lei zong siseh CB lei zong in siseh a hruaitu hna zong nih an i chawn i thil zong rian rian zong tu zong a ṭuan tak in ground ah mipi na tak in rian kan ṭuan ṭimi zong tam ngai cang. Cucu kanmah a chung i a ummi a tak in ground ah rian a ṭuanmi caah cun kan kan lungtho ngai. Zei kan ti ahcun kum hnih kum thum kan rak kal cang i kanmah kannih Hualngo ram ah cun a tak bak in kan i kah. Dinhmun tiang kan phan. Mah kha cu kan ruah ahcun lungfak za bak si u le unau mah thisen mah mah thi mah thisen pi thisen chuahpi unau unau hna kan i thah kan i kap hi cu lungfak za bak a si. Sinain tu tu dirhmun ahcun Kawl ralkap kan doh lai kan ti tu ah kan i funtom i a si khawh chung kan kan dir kan ral kan doh ṭi lai. Tu zong hi Falam lei ah zong siseh, Taingen lei ah zong siseh, CB he CC he kan i funtom in hmunkhat te ah ral do ṭi ding in kan i kan timhtuah lio si. Do zong kan doh cang. Cucaah khan mipi lei mipi kanmah CC lei zong siseh, CB lei zong siseh, tunai Puai Kung nih khan Kawl holh in a chim cang i lobby pawl maw mah kha cu tlawmpal hi cu kan i sum deuh a hau. CNDF lei zong an pu le zong zahan zong kan i chawn i nan nau le pawl kha cu tlawmpal cu nan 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 sungmah deuh a hau lai si ahcun aan holh kho tuk i ka ti. Mah zong nih khan CCC an ti ve i mu. Ka chim duhmi cu zei kan ti lai a ground ah kan ralkap le zong lungrual tein an umṭi ral an dohṭi cang. Asinain kan media cheukhat le lobby pawl nih khin kan i huatnak ning le kan i remlonak ning lawngte an ceih, an ṭial, an phuang. Mah bangtuk kha cu zei kan ti lai kan Pathian nih zong a duh lai lo. Kan Pathian cu a dikmi a si, a dinfelmi a si caah khan lih lawngte chim i pakhat le pakhat i remnak si loin pakhat le pakhat i ral ral ah i sernak ding kong lawngte an chim kha cu zei kan ti lai kan Pathian lung zong a tling lai lo. Mah bangtuk kha cu cucaah CB lei zong siseh CC lei zong siseh lobby te hna zong tu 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 tan ahcun tu dirhmun ahcun remnak ding lawngte hi kan ka in chuak seh. Remnak sertu cu Pathian nih zeitindah a ti ti cun mi thluachuah an si a ti. Cucaah khan remnak ser khawhtu ding le pakhat le pakhat lakah rem, i remnak rualremnak a tuahtu si ding in i zuam i zuam hna usih law mah kha kan Chin miphun caah zong kan Chin dothlennak caah zong thil ṭha bik a si lai ti kha chim ka duh si. Tu ah mitu zong kan chim cang i lungrual tein ral kan doh ṭi lai. I tu ah hin kan ralkap te kan ralkap hna zong hi kanmah Hualngo ram zong Taingen lei ah zong an kal an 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 kal i a kik tuk an ti. A a chambau mi le herh mi cu tam tuk. A cumi kan herh puanlum kan herh bawngbi lum angki lum an ti. Matin tu ah meithal mu an ti. A phunphun herh mi tam tuk um ral do ahcun. Ral do hi rak fawi lo i mu. A hlan lio hi cu kei zong he hi kakuayin lei ah defense lei ah khan a the the win win in direct in ka ka um bal lo ca khan ka thei tuk lo i asinain tu hi kum khat hrawng cu direct in defense secretary bantukin ka um ca khan raldo hmun operation pakhat tuah ding ah hin a herh mi rak tam tuk i cu cucaah chawva tam tak a herh a si. Tua bawhlung bawhlung kan chuih bangin mu shidan um nodan um bek um kun le um ti bantukin zei kan ti lai shi le no CC lunglung in kan kan tuah herh lo ahcun tu ah ralkap le nih hma ah nun thap bakin thisen nun pek huam bakin ral an doh lai lio ah a hnu lei sin a herhmi tete siseh siwa siseh yikha siseh zei kan ti lai riankuan zong siseh a herhmi kan ni nih kan back up kho lo ahcun a hmalei kal a kalmi kan ralkap zongah an lung zong a dong kho men. Cucaah kan nih nih an lungdong lonak ding ṭhawng takin ral an do khonak ding cun a hnulei in kan nih nih backup zung kan backup zungzal hau. Cucaah tu ramleng mipi mipi hna zong nih hlan lio ah tawp in kan chuah i dothlennak caah ke kan kar cang. Tu bangtukin zong tu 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 tan ah zong zei kan ti lai a hma a hma a liam cia bangtukin mu chawva in siseh rak kan dir kham u law tun cun cun ka chim duhmi pakhat cu tu zan hi kanmah DCT kan ti lai cu kanmah MOD i Chinland Chinland Council MOD i spokesperson Ko Naing John Kim Matupi kha thu ding a si i line a tha lo ca khan in kei nih lolo se ka rak lut mi si i amah zong kha taktak a si ahcun amah kha Pyo Su Khun Shi tu spokesperson kan chiah mi si ca khan tu hmaizar ah zong line amah remcaan hmasa bik ah a rak ṭhu lai i amah nih zong official in zong zei update te zong a tuahmi zong um lai. Update a tuah khawhmi tete zong amah spokesperson sinak in update tuah ding zong a um lai caah khan mipi mipi nih zong rak kan share pi u law hi rak kan zoh u law cun na kut zong sum chaw le va he zong kan rak dir kham u ti kha ka chim ka chim duhmi si halnak biahalnak tete um tikah kan chim ṭhan te lai aw ka lawm kha. Mm. Kan i lawm tuk Pu Lalven Puia. Eh, kan i lawm taktak. I si atu hi kan hon i thok batak tiin fak tuk in mipi kan thinlung put kha a hon vak vai i caan lak kar ah khan asinain tuzan ah Pu Bawi Kung nih na hon chimmi ah khan batak tein kan hon dir khawh ṭhan lai ti zumhnak kan nei ko. Batak tein fiang tein nan hon chim nan hon chim nan hon chim lai i atu ah zahan zan seh tuzan seh kan theihmi bia zong hi a hlan kan theihmi bia bantuk si ti lo. Atu cu remnak daihnak kan i daw kan ṭha timi bia lawngte kan ṭha i timi bia lawngte si tikah hin a sunglawi khun. Hi hi hmaizarh chung vialte zong khi hi bantuk bia hi kan van ngai rih lai i zei bantuk in dah timi update a phunphun kan van theih lai cah hin thil ṭha tak si lai. Pu Van nangmah seh caan na hman duh si ahcun caan ka van in pek ta lai. Na aw na mute kha, na aw na mute. Update ka van tuah lai. Okay. MOD operation caah Cung Chin Thang Hmandaw khuami nih dollar 100 cucu US i a ummi si. Uh, kan ngunkeng pawl an rat lo caah khan mu ka van tuah piak hna. Cun kanmah Melbourne in Pi Martawi tlangpi si Melbourne i ummi MOD operation ca kan ralkap pawl caah dollar 200 le nizan i Pu Puite lakphak dinnak ca khan dollar 100 a zapi dollar 300 pek kha kan kut benghnak he mu. Kan i lawm bak. Mah vial si ko. Hmaizarh ah cu a ṭha ko lai cang in. A ṭha thluahmah lai, duhsah tete a ṭha lai. Zeicahtiah cun atu hi thil tampi a van i thleng taktak lai ti zumhnak kan nei. Kan mipi zong fiang tein nan van kan chim chim nan lai. Asiahcun ka hin Salai Bawi Kung kha caan a donghnak caan ka van in pek lai i na siaherhmi na van kan ruah lai. Cu khawh cun Heli nih hla a kan sak piak lai i ka hin Pu Lal Ven Puia nih donghnak a kan tuah piak te lai mu. Donghnak ah bia a khar te lai. Ah, hello. Oh, lai lai holh van chim cang. Mm. Ah, lai holh mete ah. Lai holh mete. Oh, okay. Lai sa tho tu pawl cu lai holh cun si cu. Atu kha Kawl holh ka chimmi kha cu kanmah Chin Takulang an thei ding ah khan a herh ruang kha van chim ta le si. Ka lawm. Tha tuk, tha tuk. Ka nan sinah cu phaisa cu um ko cu. American ha cu Donald Trump nih thong hin thong hi kan in pet chala ma ti maw ka thei a hman hman lo maw kan hlen hoi lo maw ka thei lo kha phaisa hi zeitluk nan nei hman ah nan lung a tho lo ah thaw lo ahcun thaw lo kha si ko cucu minung thinlung ve thinlung kha si ko i tu va ka van chim chap ka duhmi cu atu Chinpi asua taphueh Chinland government force te hi ṭha tein kan pehzulh khawh i kan cawm khawh i kan ṭammuai khawh ahcun ral zong kan tei lai i Chinpi si lo hi zong um lai. Kha kap ti lo si cu ral teinak lawng a si lai lo. Ral kan tei hmanh ah khin mu kan i rual lo ahcun mah le kanmah kha kan i sik hoi lai i kan buai lai. Atu hi zei ruang ah na hi ti hi kan i rual ṭhan ti ahcun ti Pathian nih hi ah hi hna pawl hi an thinlung a dik ti lo kan ti le a kan ti pa le sku cu kan mah vial ah cu mu kan ti pa cu cucaah saka sapi vung a van kai cun kanmah chimpi a su ah chungah hin ka van hmu tikah tiyau tapau i kan si kan si kho ti lo Eh, nanmah lei zong nih nan kan bawm duh ti lo. Bia nan ngai lo ah cu mu. Nan i rual lo ah cu kan in bawm lai lo na kan ti le. Sansin kan ti lai cu. Sipuazi pi dah khan hmun kan tuah i atu cu ka bai kan cel ti lo. Cucaah atu cu kan i rual ṭhan. I minung hi a mak khomi cu Pathian kan si lo cu. A caan caan ah phia na kan pe pa zong a ṭha cu. Mi ṭha pawl nih cun ti thla te khan cam le an thinlung han a thleng cu. Kanmah mi sual deuh pawl cu thlacam lawng hi a ngah lo i thawngtha hna zong hi kan her pa rawn ting ka ruah. I a hlan ah Bible sian in kan kai lio ah pakhat pa cu a pian thar tuk le siabawi thong hai ah hau lo palik hai ah a her lo a ti cu ruan na thei lo e atu cu ni chim cu khong e na pian thar ka si le na te sual sual si lai lo vawlei cung pi hi mu a phun phun i minung hi kan si le thong hai a her cu palik hai a her cu nang le kei cu kan her lai lo na te ma her mi an um lai cu ka ti i minung hi a phun phun kan um tikah thlacamnak zong i kan thinlung ai thleng khawh dia na kan bawmh cun bia zong in na kan bawmh i thlen hna selaw i fumton hna selaw i rual hna seh ti khi a phun na kan tuah phaisa pek lunak tian zong kha na kan tuak ko ka thei ko mah zong kha ve a ṭha ko ting ka hmuh i atu cu hi ti hi kan i rual lo ahcun kan thi dih lai ti kha kan lung a pem cang cu cu a hmaan ko zei pipa kan si cio lai lo kan i rual lo ahcun zei pipa kan si lai lo kan dih lai kan thi lai kan kut hi ti hi kan ti lai tian ko ne usi aw kan ti hla kan sa lai tian ding ka si kha kha kan lung a pem kan ruat ṭhan tikah ah ziah kan rak i thawm hmasa lio ah khan biatak te tei kan rial i kan kene pawl tampi rak um i mah kha a tlau ne ko lai maw ti kha lungfimnak te hi kan nei ṭhan cio. Ah, a si lai lo. A si ahcun mu kan i rual ṭhan ko lai kan ti atu cu Chin le Kawngsi hna cu kan i rual ngai. Kan i rual i Chinpi suata phuai cu kan van tuah khawhnak cu atu hi pathama to dutiya to tatiya to ti kan au thluahmah lai i kan au thluahmah lai i kanmah a hlan i CDF pawl kha ve Chinpi suata phuai ah khan an um thluahmah um thluahmah lai kanmah Chinpi cozah nih khan kan bawm lai i a si khawh ahcun thopa ce zong kha pek hrimhrim a hau. CNA bantuk khi thopa ce kan pek lai. Kan pek hrimhrim lai. Ralkap hi vai kum khat kum hnih kum thum tiang hi cu thopan ce zong pek lu zong a nga ko. Natein a caan van sau deuh ah mu professional army ah kan i caan a hau lai tin ka ruah. A hlan ah professional army timi le standard army ti kha ka rak chim cang kha. Standard army cu e ka rak ti kha. Professional army si hmasa hau e ka ti cu. Cucu a dikmi si cu. An paw khim te i cawm lo. An life ah guarantee nei lo e zei standard a um lai. Zei standard ma um lai lo. A hlan i tangcaw bawlung piang puai bantuk kha si lengmang ko lai. Zeihmanh kai ne pi ne hrawng hra kha si lai i Premier League bantuk khi a si kho lai lo. I professional hi kan kal lai i a cozah nih hin a khun hi ṭha te a kau lai i hmailei cu chimpi suata phuai hi uniform a dang te hna kan tuah piak lai. Cun a herh ahcun policy hna kan chiah ṭhan hoi lai i rank hna kan i pek ko lai. Bo khat, bo hnih, bo thum, bo li, khi bu hmu ti zong khi CNA bantuk kan i pek lai i mah lawnglawng ah CNA he khan bu khat te kan kal lai i CNA zong kha Chinpi suat ṭap phuai. Kanmah CDF ah tu i an phun kha Chinpi suat ṭap phuai ṭhiamṭhiam. Aw ti khan tia kal ding kha si. I ral kan tei tikah zong ah khin voi thumtomnak kha foi le ding kha si. Cucaah Chinpi suat ṭap phuai te kan tuah khawhmi hi kan lawmpi cio ko u. Kan bawm ko u ti hi nawl kan ni duh lengmang cu. Atu hi na kan bawm lo ahcun kan rawk ṭhan ahcun mu kan rawk ṭhan ahcun ṭawlhlan zi hi nanmah zong ṭau nan nei ve bantuk i kanmah zong ṭau kan nei ve. 50 50 kan si tikah atu kanmah nih kan thok cang kan tuah cang i nanmah nih na kan bawmh hoi ti lo ahcun nanmah lei kha mualphonak um lai. Cucu kan in chengcho ruang a si lo aw. Kanmah lei cu kan tuah cang nanmah lei nan tuah hoi lo ahcun nanmah mual nan pho ko lai. Khate kha singkho hmu ka duh ko ve. Cucaah Chinpi suata phuai hi atu hi ai thok ka te sele hi ti a ṭhan thluahmah ding kha si tikah khan vai teirel rak rel pi hrim hrim ko. Kha te zong i khan a lungpem lomi kha va kan chimpiak ṭhan te u. Cu ti lio ah kan si kho lai lo hi. Kan tuahmi te hi mu. Cucaah ka a donghnak ah van chim lai i Chinpi a sual ṭap phuipi a ṭha hnu a ṭha cang hnu kha cu a cozah zong kan ṭha cang lai cu. Netan a cozah zong a ṭha thluahmah lai. Tiayi zong a ṭha thluahmah lai. Ka kuazi a ṭha cang. Tiayi a ṭha lai. Ochozi a ṭha lai. Mu Ochozi cu a ṭha a ṭha a ṭha cang cu. Tiayi a ṭha cang cu. Natein paka a si rih lo. Ka lung a tling rih lo. Rep rep ding tampi um rih. Natein advance a si. Cucaah kakwe yi, ocho yi, tia si yi. Hihi a biapi kho takmi si. Hihi Laitlang ah ṭha te um lo ahcun mu tapong ah kan i can ṭhan lai. Tapong ah kan i can ṭhan lai. Cu tapong cu ve bia aa daw dingmi si aw. Damia ka ti ahcun a foi ti lai lo. Tu cu damia ti cu hor ve catlang cu ka hman ti lai lo. Tapong kan si ṭhan lai i mipi an tem rih lai ee ti kha van chim ka duh. Cucaah mipi an tem lonak dingah saka sa kan teinak dingah hi kakwe yi ocho yi tia si yi te hi te kan tuah khawhnak dingah phaisa Chinpi a cozah a cozah ah rak bawmh thluahmah u law adan CDF kanmah Mara na kan bawmh duh lo zongah Chinpi a suah phui hi cu nan bawmh hrimhrim dingah biacah kan duh ta hna kai lo. Mm. Ni lawm bak a ṭha tuk. Ni pat tak tein nan van chim thluahmah lai. Caan saupi caan kan hmang lai. Vaurawng ah hi kong hi mipi sinah pat tak te chim le rel hi a hau. Kanmah vaurawng ṭim hmanh to atu bantukin uh, MOD kan ti lai cu ṭha tein an hon dirh khawh lo ruangah khan zeimawzat cu uh, kan thinlung kha a hon zor ngai ve ko cang cu. A hlan as kan saduhthahnak he a sau tuk ve Vaurawng nih hin atu bantuk MOD chuah khawhnak hnga ding ca hin a phunphun plan kha kan rak nei ve. Kan mipi he hmun khat i kan ṭhawn saling le bangah khan rak tuah kho la tuah cun nan ṭhawng tuk lai. Asinain kan mipi hna an lungfim ko lai, an lungfim ṭhan ko lai, an lungtho ṭhan ko lai. He thil bat tak tein nan hon remh ve, nan hon i remh ve i kan ram nanmah nih nan hon sersiam ṭhan caah khan kan mipi zong kha mipi leikap zong hi kan hon i sersiam ve ko lai ti kha van nolh ka duh a ṭha lai duhsah duhsah in a kal thluahmah ko lai ti kha zumhnak ka nei. Asiahcun hla kan van ngai lai i Heli sin in i tam deuh tam na ba deuh ma ba deuh lo ka thei lo Heli na hlasak ngaih kha a nuam sa khan ka van in fial lengmang ko i a si khawh lo su Eh, si deuh lo te ko. Ngah ko ngah ko ilo ka lawm Pu Mawi. Thisen au aw timi hla si lai. Thisen au aw timi. Bawipa kan ram caah nunnak zeizat dah pek rih a herh lai e kan tuar kho lo kan ruat kho lo Bawipa fanu fapa thisen le nun liam zo ah kan dirpi cang law kan lei ah a ṭang Pathian a bel thisen au aw nih cun Bawipa na sinah bia a chim chung kan ram leng le val ṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa nangmah lawng hi kan in bochan ko e. Kan tuar kho lo kan ram hmailei te chin fapar chan hei chun zawn ah nun ni celh lo kan zaangfah ko Bawipa thinlung a kuai kan ram hi a rawk len lai kan siang hrim lo e na za kan chan ko cang mu a bel thisen au aw nih cun Bawipa na sinah bia a chim ṭung kan ram leng le val ṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa nangmah lawng hi kan in bochan ko e. Kan ram dam lai ṭhat lai ka chunh zawn ah lianngan Pathian ka thangṭhat siseh zei can a ro rih lai ti ruahchannak he kan ram ca thlaza ka cam. Kan theihthiam a har hringhran e. A bel thisen au aw nih cun Bawipa na sinah bia a chim ṭung kan ram leng le val ṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa. बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि इतने सारे Hello. Kan i lawm tuk Heli. Heli na nu le na pa kha Hakha Tiko mah kha ka van kan chim ta na pa hi khoi khuazei na nu khuazei khoika dah na um kha vial ka van in hal. Um. Oh, si si ka lawm. Ka nu hi Hakha Hakha i khuahlun si cun ka pa hi Hakha khuathar. Cun kannih hi ka i Mizoram i a chuakmi kan si i tu hi Mizoram Saiha ah khuasa cuahmah liomi ka si. Ka lawm. Mm. Okay. Khuaruahhar ngai ti tikah khuaruahhar cu si lo nain cawn awk a tlakmi innchungkhur khar pakhat dirhmun in chim ka duhmi cu anmah Heli te hi Saiha chuak bakmi an si. Hi Laitlang zong a va hmu lem lomi an si nain Hakha holh Lai holh an thiam ve ning Hakha holh an holh zong an aw hmanh a pei lo ti ko su law cu tluk in cun Lai holh an thiam i hla a sak tik zong ah hin biatak tuk in a fiah kan ti lai cu a khek tuk a lai aw kha i chim duhmi cu ramdang ah kan fale tampi ka khua kan sa cio hna i hi Laiholh kan fale nih an holh kho ti lomi te hna hi ruah tikah hin Heli nu le pa hi bochan awk an tlak, cawn awk an tlak, zohchun an tlak timi te kha van langhter ta ka duh i cuti cu annih hi Hakha sit bak khuahlun khuathar a sit bak ti cawh lo ti bantuk kha kha tinak si ti cawh lo bak tinak si puva mi cun tlawmpal te cu ti cawh men aa cawh ko lai ti ko lai nain ti cawh lo bak si kan i lawm taktak asiah cun a rak zohtu mizapi tuzan ah nan kut nan rak samhmi tete update kan tuah khawh lomi US lei in a um lai i zarh pani zan tu ah kan ngunkeng te an rak ṭhu kho te tikah a si khawh chungin update tuah piak khawh kan van in zuam hna lai i biatak tein hi MOD operation kong he pehtlai in hin biatak tein MOD kong hi hmaizarh chung vialte khi tlang kan au ṭhan lai. Kan pa le MOD chung i rianṭuanmi kan u le vialte hi ka hmunhma atu ah Lalvenpuia nih a hon chim cangmi a hon chim cang kha spokesperson a simi Nine John Kim zong kha a rak ṭhu ve te lai i update tete zong kha a van kan tuah te lai. I biatak tein tuzan ah an bia ngaih hi a nuam dawtnak le remnak le kan krong ah zeitluk in dah thil a ṭha chin lengmang aa dawh chin lengmang thawngpang ṭha kan theih chin lengmang an kan cahmi tete kha hohmanh nih philh loin ramdang ah a ummi media a ṭuanmi tete le thawngpang ṭialmi tete zong nih kan pale nih an kan chimhmi kha ngai hna u sih. Hruaitu hna ṭuanvo neitu hna nih an kan chimhmi nawlngeihnak hi hi zong hi cawng chih u sih ti kha van nolh ka duh i atu cu donghnak lei bia chim dingin a donghnak bik caan hmang dingin Lalvenpui ka van in sawm lai nangmah caan seh law cucun tuzan kan caan hmannak kan donghter lai. Le ka lawm si tampi kan chim cang i mipi nih zong tam tak nan rak thei cang i cun tu lio ah cun tirin mi ah zong hi lam hi kan cung ning le rian kan ṭuan ning cu mipi nih zong nan theih ciami a si ko lai. Cun tu zong hi Taingin lei zong siseh Kawl Kawlrawn lei zong siseh kanmah di hi MOD Chinland Council Chinland Government i MOD Ministry of Defense operation hi a kal cuahmah lio si. Ral an doh cuahmah lio si i hmun kakip ah Wibla lei ah siseh Taingin lei ah siseh hmun dangdang ah kan ralkap hna nih khuasik lakah nikhuachia taktak lakah ral an doh cuahmah i mah kha mipi nih zong thlacamnak he kan bawm u ti kha kan nawl hna. Cun si Pathian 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 thu lo cun Pathian nih thla kan chuah lo ahcun kan rianṭuanmi te hna hi zei pakpalawng men a si kho i mu. Mah ca khan in thlacamnak he zong a chawva he thlacamnak he mipi nih kan dirkham bak kha kan herh herhmi si. Cun tu ka chim duhmi cu Chin mipi dihlak nih a liam ciami tam tak hi cu a liam ciami kan palhnak le kan tlinlonak dihlak hi i ngaithiam u silaw remnak ah kal u si. Remnak ah dawtnak he remnak i ser u silaw remnak in remnak kan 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 lakah remnak a um ahcun kan ṭhawng lai. Kan ṭhawng ahcun kan tei lai. Kan ral kan tei hrimhrim lai ti kha ka chim ka duh. Cucaah teinak tiang kan phak khawh hna ding caah cun kan miphun caah kan hmuitinmi le kan sermi dothlennak kan tuahnak sullam kha kan phak khawhnak ning ahcun remnak remnak ihsin ṭhawnnak ah ṭhawnnak ihsin teinak ah ti khan in Pathian thluachuah he kan kan ṭangṭi lai mipi he zong kan kan si khawh a si khawh chung kan umnak in chawva he thlacamnak he a takin action in kan langhter lai i rian kan ṭuanṭi ahcun kan tei hrimhrim lai ti kha chim ka duh i cun tu tu lio ah zong hei Shida nih front line i a ummi kan ralkap hna nih zong kan chon kan chon ca rak kan chon ah khin a pu kan tei hrimhrim lai zeicah ti cun Pathian nih thla kan chuah lai an tam tuk asinain kan tei hrimhrim lai ti kha anmah kan ralkap hna zong khan an lung a dong bak lo cucaah khan mipi le nih zong si khawh chung hnulei in kan dirkham a hau ti kha chim ka duh. Cun lungrualnak remnak a um lo ahcun Pathian nih Pathian thluachuah zong khi kan hmuh ding bangin le kan ngah ding bantukin kan ngah kho lo. Cucaah Pathian nih thluachuah pek tlak si dingin kan miphun caah rian kan ṭuannak ah siseh, dinnak diknak he remnak remnak i ser in lungrualnak he thlacamnak he chawva he action he maw in dothlennak ah hin mipi dihlak kan dihlak in ramchung ramleng mipi nih biatak tein dothlennak hi kalpi usi ti kha kan sawm hna. Cun hmaizarh lei ah zong tunai Pu Moi chim cia bangin Ministry of Defense kanmah committee chung i a telmi Mara lei zong siseh, Matupi le Lautu lei, Zophei lei zong hruaitu dihlak an um i anmah kha line line a ṭha lo caah khan kan contact kho lomi zong kha a um i mah kha kan rak contact lai i nikhat a hleh cia a hleh cia te tein ṭhu kho dingin kanmah nih zong arrangement kan rak tuah lai i mah kha mipi nih zong biatak tein hi hi dothlennak ah hin kan tei hrimhrim lai ti kha zumhnak he ke kar ṭhan u si law ti kha an sawm duh hna. Ka lawm tuk ah tampi ka lawm. Kan i lawm tuk, Pu Lalvenpuia. Tuzaan ah rak kan zohtu mizapi nan dihlak cungah kan i lawm. Sunday night zarhpini zan lei ah kan i tong ṭhan hna lai i Kawlram lei a si ahcun nikhat ni zing lei ah a si ṭhan te lai India le Kawlram a si ahcun. Tuzaan ah kan pale pahnih nan cungah kan i lawm. Tuzaan nan bia mipi nih an theihmi ah hin an i lawm tuk lai mipi an i lawm tuk lai. Ningani dan zan hi live a phun phun an rak thla cio i zohtu zong kan um hnga maw ti bantuk hi a zei caan ah kan ruah Friday night hi cu asinain tuzaan zong ah minung zali zanga nawn nih an kan zoh peng ko tikah khan mi tampi nih an kan zoh ko ti kha van chim ka duh kan pale nan cung kan i lawm i kan peh lengmang lai tuzaan nan bia bantuk hi kan peh lengmang lai kan i lawm tuk Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh mipi nan dihlak cung kan i lawm kan i tong ṭhan hna lai dam tein Heli na cungah kan i lawm tuk. Bye bye u mipi. Mm.